Durante tinan 18, posu Bayu-Undan kontribui osan ba kofre Estadu ho montante dolar amerikanu biliaun 20 resin. Husi tinan 2004 to'o tinan 2022, posu mina Bayu-Undan kontribui osan ho montante dolar amerikanu biliaun 20 resin ba kofre Estadu. Husi fundu hirak-ne'e osan barak mak governu foti liuhusi Orsamentu Jerál Estadu, ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova kada tinan hodi finansia mákina Estadu. Kampu seluk ne'ebé maka prodús i kontribui maka'as ba reseita Estadu, ne'ebé maka ita durante ne'e hatama diretamente ba Fundu Petróleu, maka ita-nia kampu Bayu-Undan. Bayu-Undan nia deskobre iha 1995, i depois primeira produsaun husi 2004, 2005. Signifika to'o ohin loron ita iha 18 anos ba Bayu-Undan nia vida. Durante 18 anos ne'e, sura hamutuk Bayu-Undan ho Kitan, ita hatama mais de 20 bilhões liu ba kofre Estadu. Ita-boot sira bele sura de'it, osan lubuk ida maka uza ona ba Orsamentu Jerál do Estadu, se não me engano, 12 a 13, 14 bilhões de dólares. Portantu, ita agora iha osan barak. Rendimentu ka reseita husi atividades petrolífera ne'e liuhusi Bayu-Undan no mós Kitan, normalmente mai husi impostu no mós kontratu rasik, kontratu PSA. Iha impostu sira husi Autoridade Tributária Timor-Leste mak halo kobransa ba ida-ne'e, kobre impostu rendimentu, impostu petróleu suplementár, impostu retensaun ba fontes nian, no mós impostu rendimentu saláriu. I mós impostu valór adisionál sira seluk, ou VAT. I impostu sira-ne'e hetan kobransa husi Ministériu Finansas, i parte seluk maka husi kontratu PSA nian, ida-ne'e jere husi ANPM. Kampu dahuluk ne'ebé durante ne'e halo esplorasaun mina mak kampu Kitan, maibé desmantela ona iha tinan 2015 nia rohan, no daudaun ne'e kampu Bayu-Undan mak desmantela hela ba faze daruak. Liga ho desmantelasaun mina iha kampu Bayu-Undan, Governu Timor-Leste rasik liuhusi Ministériu Finansas deklara, Estadu Timor-Leste sei hasoru krize ekonomia, tanba la iha reseita seluk hodi substitui Fundu Petrolíferu. Tuir dadus husi Ministériu Finansas, Fundu Petrolíferu ne'ebé daudaun ne'e iha ho montante dolar amerikanu biliaun 17. Gasparina de Souza, Dilma Suzeti, GMN.